Kiobwa MCA ase chiwari Nyamaiya ekerenyo na Nyansiongo niko siasa chintindi chene kiwa asiarorekana koba esiginye gati abari bakomusira omurayi wense Daktari William Samuel Ruto na bari bakomusira omusike Daktari Fred Matiang'i umusaki oito Stephen Nyariki Mbunde na roboti oruo ase obwagari ase chikure chiro mutwe tobwaterane Wetani abarwaneria emeronge bere korwa chiwodi chia Nyansiongo ekerenyo na Nyamaiya nigo bancheirwe goche gotena sobo chorio bokebora kore kumutinyo gochicha Aseri tukorio mweri yokwirania masakara ase kiombe kyobajone chimbebe ase chibunge bene nigo chikambeni cha para cha bwatanse Ase wodi ya Nyamaiya neria yekerenyo nigo siasa chiokworokia ningobwateri yose gati ye chama ya UDA ya serikali neria UPA yokomosira Dr. Fred Matiang'i charokana One time ekerenyo one time udatawe ongara na Matiang'i ongara na Matiang'i Thomas Nyandieka omurwaniri bwe chama ya UDA kurwase wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ya Nyamira nigo arengene rombene na yabatiotereria asa kore kampeni ya kwagachia na wonchokana na wodi eyo Nyamira netagete aba MCA tayya bagukuruta chinkundi lakini aba MCA babwato bongo bagukuikaransanse na kugambira magendero ya Nyamira na gusaba abantu ba Nyamira tagete mbatebinje Nyandieka nimbwate experience ya kenene kurwa sogo korega ese serikali yaito yagera na korera serikali yaite nene the national government more than 20 years na korera serikali yaite nke ya county government of Nyamira for more than 10 years nimbwate experience ya sector igolende ase amangano bugambi ese gesongo toka governance nyasao ngeri chingaki na somira wodi yekerenyo ebunge ya North Mugirango omoske Jeremia Onkaro nerombe ya UPA nigo babeke kambie ntindi yokworokyo mobwabo ase babeke segetonga nigo bakomusira Dr. Fred Matiang'i inse yo murwandelio yobo ndo igatongero na manyinga nenyama igonde tayare korumoisonde korurero na gochimambia ya naende igonde tayare gochitara 28 gokorera abantu bekerenyo tugakera morongaro UPS aiga yomugusi obwate simatiaki airo mo president data comment aiga chibese chibagondara na chirochio chiri cheino bairete bonus bairete nusu bakarete nusu bakoba chibesa mokori Egati yabarwaneria kurwe wodi eyo yekerenyo nigo berusiria sekeminano na gusira bamwabo omusike mata mumanyi oyore koboria kurwe chama ya UDA nigo ena netokoboko gochia yokobori kyama kya UDA bono Francis Ndubi amenya ekero Musae Edward Machuki oyo bwateganga yokobori kor UDA aitetobote na komwa koboko omusike Jeremia Onkaro kurwe chama ya UPA Mheshimiwa Edward Machuki ambaye alikuwa anafaa kurepresent makaratasi yake kwa IPC leo kupitia chama cha Jubilee, lakini sababu ya uhusiano wetu kutoka kwa Mheshimiwa Fred Matiang'i tutaunga kiongozi wa chama ya UPA aweze kupeperusa bendera yetu kama upinzani. Stephen Nyariki Mbunde
Ensoko TV Nyamira.